Doan fans kami, kardom baju lo kardom, patowe cini lo, patowe hejong, patowe la tanah lo takali, fans kami itu hunger strike long kedo songjak pot rumhan, nebik ceksi thana pondet, around re atang te pen pensi, la pen non hejong nitum baji truck long berta arjulong lo, de nitum bang proxy, anitum songjak pot rumhan dak Guwahati Merit College si gilangan man bang bom tu, kasi nitum GGKSA pensa dode sang sepin nangi kit lo la pen. Dak nitum cetong na cetong long lo dak akhai litsong man tame akhai edison man cetong long lo lapen alang nitum handak sinon silang ibom lo lapen non matke pu areng huda ke so puta kali pon sami si mang humemi alame pu karju memi alame pu lo pipot si ajo si nep lo si pen pudam lo pulte anar lo tanep tame kali si pen pudam lo pulote areng hu jata ke so injury jata wepin pen alang nitum kosong sedak Merit College song si nege langan kewan lata isi lo mat kami me lasi non mat ke pato nitum video tame arlo en long le delo lasi non nitum birtas tame la pusong si nitum nang nitum mana pat na pachini rong nang kok lo lasi non kewang ji prang non kopi tong pone lasi nitum dak Merit College long besami nitum dak konik nung lo lasi ajat pusami nitum nang pachini ko pine ajat le do pustame lasi nang nitum karbira dom stame mat haik nang ne thangta lapen alang itu man pustame ke jog da prang ji pan kaddo we ro karbia don stame cetora petra alang na pa jog da prang ra la so puthak ni tum cesong ra petra na churul